Mes frères et sœurs, écoutons d'abord la parole de Dieu, puis ensemble unissons nos cœurs en prière. Bénis le Seigneur, ô mon âme, et que tout ce qui est en moi bénisse son saint nom. Bénis le Seigneur, ô mon âme, et n'oublie aucun de ses bienfaits. Il pardonne toutes tes communes et fautes, guérit toutes tes maladies. Rachète ta vie de la fauste couronne d'amour et de miséricorde, et remplis ta vie de bonnes choses, afin que ta force soit renouvelée comme celle de l'aigle. Cette écriture, mes amis, est un rappel si puissant de qui tu es, ô Dieu, et de tout ce que tu fais pour nous. Elle nous appelle à te bénir, Seigneur, non seulement avec nos mots, mais avec tout ce qui est en nous, nos pensées, nos cœurs, nos corps et nos âmes. C'est un appel à nous souvenir des nombreuses bénédictions que nous recevons de toi, le pardon, la guérison, la rédemption, l'amour, la miséricorde et cette bonté qui nous restaure jour après jour. Tu n'es pas seulement un souverain distant ô Dieu, mais un Père aimant qui pourvoit, qui prend soin et qui déverse ta bonté dans nos vies. Chaque mot de ce psaume parle de ton incroyable fidélité et de ton soin pour nous. C'est David s'adressant à sa propre âme, l'exhortant à se lever et à louer pleinement le Seigneur, car il comprenait qu'il ne suffit pas de te louer à moitié ou quand cela nous arrange. Parfois, nous pouvons être distraits ou fatigués, et notre adoration devient routine. Mais David savait que l'adoration n'est pas quelque chose à prendre à la légère. Tu es si digne de louange que rien de moins, que tout ce qui est en nous ne suffirait. Son appel à son âme est aussi un défi pour nous. Si nous comprenons vraiment qui tu es, comment pourrions-nous répondre avec autre chose que tout notre cœur, notre esprit et notre force? Tu ne t'intéresses pas à une louange superficielle. Tu désires une adoration profonde, sincère et passionnée, venant du plus profond de ce que nous sommes. Alors aujourd'hui que ce psaume 103 soit notre hymne. Prenons le temps de nous souvenir de toutes les façons dont tu nous as bénis et répondons avec un cœur plein de gratitude et de louange. Tu es bon Seigneur et ton amour pour nous est infini. Tu as fait de grandes choses dans nos vies et tu continues de déverser ta grâce et ta miséricorde chaque jour. Alors élevons nos voix, élevons nos cœurs et bénissons ton saint nom avec tout ce qui est en nous. Cher Seigneur Jésus, tu es un Dieu étonnant et merveilleux, bien plus grand que tout ce que ce monde peut offrir. Quand je pense à ta grandeur, Seigneur, je suis émerveillé par l'immensité de ta puissance et de ton amour. Tu es le Créateur des cieux et de la terre, celui qui maintient les étoiles en place et qui pourtant connaît chacun de nous par son nom. J'élève ton nom très haut car il n'y a personne comme toi. Tu es au-dessus de toutes choses et pourtant, tu te soucies si profondément de nous, tes enfants. Je te loue non seulement pour ce que tu as fait, mais pour qui tu es fidèle, aimant et bon. Tu es digne de tout l'honneur et de toute la gloire, Seigneur. J'élève ton nom, Seigneur, parce que tu es un Dieu qui pardonne. Peu importe combien de fois je trébuche, peu importe à quel point je m'égare, tu es toujours prêt à pardonner. Ton cœur est plein de miséricorde et chaque jour tu m'offres un nouveau départ. Ton amour ne dépend pas de ma perfection et ta grâce couvre toutes mes imperfections. Quand je viens à toi en repentance, tu ne me repousses pas. Au contraire, tu m'accueilles à bras ouverts, prêt à me purifier par le sang de ton Fils Jésus. Quel amour étonnant, Seigneur, que tu prennes mes péchés, mes échecs et que tu les jettes au loin. Je suis éternellement reconnaissant pour ton pardon qui me restaure et me rend entier à nouveau. Seigneur, tu es aussi un Dieu qui guérit. Quand mon corps est faible, tu es ma force. Quand mon cœur est brisé, tu es le consolateur qui panse doucement mes blessures. Quand mon esprit se sent perdu, hélas, tu es le restaurateur qui renouvelle mon âme.
Tu ne nous guéris pas seulement physiquement, Seigneur, mais tu touches les parties les plus profondes de nos cœurs et de nos esprits, apportant la paix à nos âmes troublées même lorsque nous faisons face à la douleur, à la maladie ou à la souffrance émotionnelle. Tu nous rappelles que tu es le grand médecin capable de nous guérir complètement. Je te loue d'être un Dieu qui se soucie de chaque détail de nos vies, notre santé physique, notre bien-être émotionnel et notre cheminement spirituel. Tu nous guéris de l'intérieur. Et pour cela, Seigneur, tu mérites toute la gloire. Je te loue parce que tu es celui qui nous rachète de la destruction. Il y a eu des moments où je me sentais perdu, où mon chemin semblait sombre et incertain, mais tu es descendu et tu m'as sauvé. Par ton sacrifice, Jésus, tu m'as délivré d'une vie de péché et de désespoir. Tu ne m'as pas seulement sauvé du danger, mais tu m'as donné un nouveau but, une nouvelle vie remplie d'espoir. En toi je trouve la victoire, Seigneur. Tu m'as donné le pouvoir de vaincre et tu me conduis sur le chemin du triomphe. Merci de me donner une raison de me réjouir, sachant que grâce à toi, je ne suis plus esclave du péché ou de la peur. Grâce à ton amour, je peux marcher en liberté et je peux affronter chaque jour avec confiance, sachant que tu es avec moi. Merci Seigneur pour ta bonté et ta miséricorde infinie. Ton amour est si tendre, si doux, que même dans les plus petits moments de la vie, je peux voir ta main à l'œuvre. Chaque matin où je me réveille est un cadeau de toi, et je te remercie de me soutenir à travers tout cela. Tu es si bon, Seigneur, et ta bonté m'entoure constamment. Même lorsque la vie est difficile, ton amour reste stable et sûr, me portant toujours. Ta parole dans le psaume 103 nous rappelle combien grand est ton amour pour ceux qui te craignent. Aussi haut que les cieux sont au-dessus de la terre, aussi grand est ton amour pour nous. Cet amour dépasse ma compréhension. Il s'étend plus loin que je ne peux l'imaginer, atteignant des lieux dont je ne soupçonnais même pas l'existence. Et aussi loin que l'Orient est de l'Occident, aussi loin, tu as éloigné nos péchés. Quel soulagement de savoir que mon passé ne me définit pas, que mes erreurs ne sont pas retenues contre moi. Tout comme un père aimant montre de la compassion à ses enfants, tu nous montres de la compassion. Tu vois nos faiblesses et nos défauts, et pourtant, tu nous aimes profondément. Merci Seigneur pour cet amour incroyable que je ne mérite pas et que pourtant tu donnes gratuitement. Ta compassion est infinie et je repose dans la sécurité de ton amour. Bien que je ne puisse jamais te rembourser pour tout ce que tu as fait, je t'offrirai toujours ma louange. Mon cœur chantera éternellement tes louanges, Jésus. Peu importe ce que j'affronte, peu importe la difficulté du voyage, je choisis de te louer, parce que tu es digne. Je ne comprends peut-être pas tout, mais j'ai confiance que tu œuvres pour mon bien. J'aurai confiance en toi, et je m'appuierai sur ta sagesse, non sur la mienne. Je renonce à mon besoin de contrôle, sachant que tes plans sont bien plus grands que les miens. Tu vois la situation dans son ensemble, et tu sais ce qui est le mieux pour moi. Dans les moments de doute, je me souviendrai de ta fidélité, et je garderai les yeux fixés sur toi, Seigneur. Père, que le désir le plus profond de mon âme soit de t'adorer et de te louer toi seul. Il y a tant de choses dans ce monde qui essaient de voler mon attention, mais je veux que mon cœur soit pleinement concentré sur toi. Garde-moi d'être distrait par les soucis de la vie, par le bruit du monde ou par les mensonges de l'ennemi. Garde mon cœur du découragement, du doute et de la négativité. Que mes pensées, mes paroles et mes actions glorifient ton nom. Aide-moi à vivre une vie qui te soit agréable, une vie qui reflète ton amour et ta grâce envers ceux qui m'entourent. Ta parole dans Jean chapitre 4, verset 24, dit que nous devons t'adorer en esprit et en vérité. Saint-Esprit, aide-moi à adorer d'une manière qui me rapproche de toi et me remplit de ta présence.
Enseigne-moi à venir devant toi avec un cœur pur, non seulement avec des mots, mais avec un amour et une dévotion sincères. Que mon adoration soit plus qu'une simple routine, mais une expression sincère de mon amour pour toi. Que rien ne vienne entre nous, Seigneur. Éloigne de ma vie tout ce qui me sépare de toi et conduis-moi plus près de ton cœur. Enseigne-moi à marcher dans l'obéissance à ta parole sans être guidé par mes sentiments ou mes propres désirs. Alors maintenant j'ordonne à tout mon être de te louer, Seigneur. Je te louerai avec mes mains, les élevant haut en signe de soumission envers toi. Je te louerai avec mes pieds marchant dans le chemin que tu as tracé devant moi. Je te louerai avec mon esprit le remplissant des pensées de ta bonté et de ta vérité. Je te louerai avec mon cœur, t'aimant de tout ce que je suis. Je te louerai avec ma voix chantant des chants de joie et d'action de grâce. Comme David, je bénirai ton nom avec tout ce qui est en moi. Tu mérites toute ma louange et je ne retiendrai rien. Sois glorifié, Seigneur, et que ton nom soit loué à jamais. Merci d'entendre ma prière, Seigneur. Merci d'écouter toujours les cris de mon cœur, d'être proche lorsque je t'appelle. J'ai confiance en ta bonté et je crois que tu œuvres toujours en ma faveur. Je demande tout cela au nom précieux de Jésus. Amen.